Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP, japa pe kita ringan paksa enda. Saka paksana kita ngorati Kata Dibata, bahan PA Moria, si jadi nakan pertendinta i bas kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Sope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, mari ras kita ertoto, ertoto ita. Pujin kemulian man baNdu saja, o Tuhan. Kam Dibata si erkuasa i bas belang-belang doni si tepaNdu. Kam Dibata si mereken kegeluhen man kami. Bujur ikataken kami, Tuhan, sabap sehat mejuah-juah kami i bas ndalani kegeluhen kami. Amin pe kami jumpa perbeben, pinakit, erkiteken virus-virus ras si debanna i bas paksa genduari enda, si erbahan kegeluhen kami la tenang, la dame. Ipindo kami penampat Tuhan, gegeh Tuhan, kuasa Tuhan tangkas bas geluh kami, pepalem kami. I bas kami ndalani geluh kami, Tuhan, tetap kami ertedeh ate nandangi kataNdu, kebenarenNdu si mpersingeti kami, si mpegegehi kami, selaku ndehara, selaku diberu, selaku nande, warga masyarakat ngawan perpulungen Tuhan. Bereken kami kepentarenNdu. Khusus i bas kami ngorati kata enda, KesahNdu si Badia ngajari kami i japa pe kami ringan, khususna kemahenNdu enda. Ioge kami pustakaNdu, sampatiNdu kami ngantusisa i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Ioge man banta si jadi bahan PA-nta minggu enda, 11 seh 17 Juli 2021, erpalasken Kitab Kuan-kuanen bindu 15, ayat 1 seh 4, alu tema Ranan si Pegeluhken. Ioge kami i jenda nari Kuan-kuanen 15 ayat 1 seh ayat 4. Alu jabap si melias mantak rawa si gara. Tapi jabap si merampus mbekeke ate merawa. Ranan kalak pentar dem alu pemeteh, tapi ranan kalak bodoh la lit ertina. Kai pe si jadi idah Tuhan i japa pe, iperdiatekenNa kerina perbahanen si jahat ntah pe si mehuli. Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Ya, enda me si jadi ogenta, bahan perenungenta, ercakap-cakap kerna kata enda si arapken kita tole banci mereken pemeteh, mereken ukur si mehuli seh maka merubah, ya, tingkah laku perbahanen si sedekah enda. Banci saja lit si man pekenan erpalasken teks enda ndai, gelahna geluhta semakin baik, semakin bertumbuh, dan semakin menjadi berkat wari-wari si reh enda. Ya, kitab Kuan-kuanen enda megati enggo sieteh maka ngerana kerna kepentaren, ngerana kerna kata persinget, gelahna kita jadi kalak bujur, kalak mehuli i bas kegeluhenta. Tentuna enda punya latar belakang. Itatap, iperdiateken kerinana si lit i bas kegeluhenta, erbage-bage kecibal manusia, erbage-bage latar belakang si erbahanca kita lit bagi genduari enda. Kita ada seperti sekarang ini, mbelin kal ipengaruhi wari si nderbih, subuk pengajaren, subuk kebiasaan, termasuk pe lingkungan sekitarta, keluarganta, enda membentuk kita seperti ada sekarang ini. Janah e pe tentuna mempengaruhi uga ka kita wari-wari si reh enda. Kita juga ikut membentuk karakter biak si lit i tengah-tengah masyarakatta, khususna lebe i tengah-tengah jabunta. Artina, Kita ada seperti sekarang, mbelin kal proses bentuken lingkungan sosialta, keluargata, janah anak-anakta ke depan pe mbelin dibentuk oleh lingkungan keluarga, sosialna, pergaulenna, termasuk caranta mengajar mereka, termasuk kata-kata yang kita ucapkan. Jenda ndai secara sederhana teridah si isuratken kitab Kuan-kuanen enda, kata-kata yang paralel, kata-kata sejajar tetapi bertentangan. Sejajar ia, tapi bertentangan enda ncidahken dua sisi, dua biak si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Alu jabap si melias mantak rawa si megara, tapi jabap merampus mpekeke ate merawa. Ranan, kata-kata, belas-belas, enda megati kal sikataken, ya, berkuasa dalam kehidupan kita. Megatilah si arap kata si belasken kita ntah mehuli ntah lang ini menjadi bertumbuh dan menghasilkan sesuatu. Sentabi megati ka si dengkehken. Maka bahasa ranan enda mbelin kal ulih si banci icidahkenna i bas hubungenta. Ma anak kuan-kuan kalak Karo ndai, bas babahna sugarangna nina bage, banci kataken babahta enda banci jadi tambar, kata-kata enda banci jadi tambar, banci jadi pinakit man kalak si deban. La sieteh uga belinna kuasa kata-kata yang kita ucapkan ini. Banci mpegeluhken, banci membunuh. Maka lit kang belas-belas, fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan nina. Fitnah e, kata-kata si belasken kita. Bisa mempengaruhi hidup orang lain, bisa mempengaruhi kehidupan i bas lingkungenta. Alu kata-katata si belasken kita banci meriah ukur kalak, banci rubat kalak. Maka nai enggo man rananken, man pejumpanken, man pendamenken. Si banci sicidahken arah kai si belasken kita. Harus kal lit purpur sage erkiteken kata-kata si belasken kita ncedai pusuh kalak. Ana genduari enda hoax nina bage, la payo, la benar, tidak fakta. Terjeng-terjeng belas-belas si ncedaken. Maka bas hubungenta, relasi sosialta, bahasanta, megati kita memberi jawaban, ntah bas penukuren kalak. Dalam konteks bahan PAT enda pengajaren nandangi anak-anakta, perkembangan anak-anakta. Ya, adina kin anak-anakta ndai, ya, lit tahap-tahap ntah pase-pasena, umur sekian, 1 seh 6 tahun, enda paksa anak-anak, golden age ningen, apa yang kita ucapkan langsung terekam dalam otakna, membentuk dia karakterna. Ana mehuli sisuanken, mehuli perturahna, ana bahasa-bahasa si la jadi pasu-pasu sisuanken, itu dia akan terbentuk di dalam dirinya. Banci saja lit penungkunenna. Gua bagenda, Mak, ntah Pak, itu aja kau nggak tahu, ninta umpamanya. Jadi ada rasa tertolak dalam dirinya. Jawabenta e mempengaruhi. Si katakenna i jenda ndai, ntah lit pe ndai ukurna gulut, ntah lit pe ndai mungkin emosina, tapi dengan jawaban kita, alu kata-katanta, terapul dia, teralemi ia, seh maka turah pengangkan si mbaru si membentuk dia akan semakin lebih baik. Tapi adina jawabta merawa, dia merasa tertolak. Dia terasa tertolak, merampus kita njabapsa. Banci saja si lit ndai mungkin ukurna gulut ndai semakin gara bagi ngambur minak ku bas api. Reh garana, reh rawana, emosinya bertambah. Bagenda me si kataken ipersingeti kitab Kuan-kuanen. Ranan kalak pentar dem alu pemeteh, tapi ranan kalak bodoh la lit ertina. Ka parara bertentangen ndai antara pentar ras bodoh. Kata-kata si belasken kita terteh. Jadi lit pernah begi kami nina, "Kata-katamu, dari kata-katamu, tahu aku bagaimana engkau," nina. Arah kata-kata si belasken kita e banci ternilai kalak kita. Enda kalak bijak enda, enda kalak pentar enda. I enda, ia. Langa erbelas ia, langa tah pe erpalasken bahasa enda ndai, bodoh, bage me kira-kira kalak si deban. Inilai kalak kita, kempe kalak e mungkin menilai kita, teridah. Jadi, bagaimana kita harapkan Moria GBKP arah kata-kata si belasken kita? Sikataken i jenda ndai, ranante pentar nge dem pemeteh, ntahsa ranante la lit ertina seperti angin lalu saja, mentas saja, tidak berkuasa. Asal erbelas kita, oh, ate kalak, lo men beginken e, ten la mungkin begiken kalak. Asal erbelas kita, guntar kalak umpamana, lanai siangkan kalak. Em sikataken ranan kalak bodoh la lit ertina. La lit ertina ningen tidak bermakna, tidak memberi apa-apa. Ntah banci saja ncedaken. Kai pe si jadi idah Tuhan, i japa pe iperdiatekenNa kerina perbahanen si jahat ntah pe si mehuli. Nah, mata Tuhan melihat apa yang engkau buat. Apa yang baik, apa yang jahat. Kai si belasken kita, kai si bahan kita, idah Dibata kerina, itatap Dibata. Bagi kita ende-endenta, surga nari aku tatapndu. Iperdiateken Dibata. Ya, artinya tidak ada lepas dari pengawasan Tuhan, i japa pe. Ibegina, iidahna. Ya, bagi istilah si genduari, melala penjagaan-penjagaan yang kita lakukan dengan memasang CCTV di rumah, di kantor, si terhubung dengan HP-ta, gelahna terpantau kita, anak-anak kita di rumah. Emang teknologi si genduari yang berkembang. Tapi Tuhan lebih melihat daripada itu, lebih asangkan CCTV, terekam, teridah. Jadi bagi i jenda isuratken, idah Dibata kerinana, iawasina kita kerina, kita kerina, i bas komunikasinta, bas pertumbuh kembangan anak-anakta ndai, terbukti kari bas fase-fase kegeluhen anakta. La ngenca i je, tapi bas relasinta ras kalak si deban, i kantor, i bas percakapen-percakapen, bas media sosial, apa yang kita pencet i bas touch HP-ta, la pe erbelas genduari enda, ranana enda la ngenca si ibegi, tapi si ioge ma bage. Itulah isi pusuhku, si kuturiken, ntah pe si kubelasken bas, ya, statusku, ntah bas menanggapi, merespon bahasa-bahasa temanta. Si jadi pergegeh nge jadi pasu-pasu tah kuga. Ayat si peempatken, i bas bahasa, i bas PA-nta enda ndai iturikenna. Ranan si mehuli mereken kegeluhen, memberi kehidupan, semangat, motivasi bagi orang lain. Cakap si ngelukai pusuh erbahanca beneh ukur. Lanai lit semangat kalak, ur ate kalak nggeluh, bagem kira-kira. Nah, teks bahasa Indonesiana nina, lidah lembut adalah pohon kehidupan. Lidah lembut, kata-kata si belasken kita, si sahken kita man kalak pohon kehidupan, pohon kehidupan. Seperti akar, turah batangna, bulungna, seh maka berbunga, berbuah. Bagem kata-katata, turah ia i bas pusuh anakta, i bas pusuh temanta. Itimbang-timbangna, seh maka mereken sebuah hasil, sebuah batang pohon kegeluhen. I jenda katakenna, lidah orang lembut seperti pohon kehidupan, seh maka turah erbuah, mereken kegeluhen semangat man kalak si deban. Tetapi lidah curang melukai hati, tergores. Ana enggo pusuhta enda, pusuh anakta, pusuh temanta tergores, terlukai hatinya, jelas itu akan menjadi akar pahit, membentuk dia menjadi pribadi. Apakah pribadi pendendam, apakah pribadi percian, apakah pribadi mudah membangkitkan emosina, kai-kai pe ate merawa tanggapenna minter negatif, karena begitu dia dibangun, begitu dia bertumbuh, begitu dia terbentuk oleh kata-kata yang diucapkan siapapun itu, entah sebagai turang kita, entah sebagai nande kita, entah sebagai nini Karo, nini Tigan, nini Biring, nini Ginting, nini Ribu kita, kata-kata si belasken kita bertumbuh. Engkai maka bage anakku e ateta? Banci la siarap, la sisedari dulu pernah kita mengucapkan itu. Banci saja genduari mungkin bas pendampingi anak-anakta muncul e, "Nai kuinget bage," atena. Mungkin kita sudah lupa karena dengan emosi, dengan tidak berpikir dalam, la mbages si seceki kata-kata si belasken kita ini menumbuh kembangken anak-anakta lah ninta teman-temanta dalam pertumbuh kembangan yang tidak baik. Jadi kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, anda bas bahan PAT enda, uga kita encibalken kata-katanta, khususna lebe nandangi anak-anakta bas fase, ya, golden age, 0 sampai 6 tahun, ence anak-anakta si menengah 6 seh 9 tahun, pasti kemampuanna mencerna, ngaloken kata-katanta berbeda, janah bertumbuh pe bas pusuhna, ntah terlukai, ntah termotivasi jadi pasu-pasu, ntah sa jadi luka batin, mbelin kal dipengaruhi oleh kata-katanta. Jadi, perlu kal kita melihat ise temanta ngerana, anakta si umur berapa, alamat kata-kata kita itu, perlu kal kita merenung. Teraloken anakku lah dengan kata-kata, dengan bahasa begini. Maka megati kita menempatkan dirita seperti anak-anak yang di usianya. Ya, adi anak-anak di bawah 6 tahun, mungkin bahasanta pe, mungkin 3 tahun ke bawah, bahasanta masih yang kita pleset-plesetkan supaya dia memahami, supaya dia senang. Walaupun kadang-kadang ningen, ula biasaken bagena, terbiasa kari sebelin dengan kata-kata seperti itu. Segi anak-anakta mungkin si enggo beranjak remaja, ntah anak-anakta si enggo permata, pasti kata-kata yang kita ucapkan berbeda. Caranta mbelaskenca, ncibalkenca pe tentuna dengan siapa kita berkata-kata, alamat bahasa kita itu. Tercernana nge, teralokenna nge, terangkaina nge. Anang si dewasa kita tentuna cara ncibalken rananta tentuna dengan bahasa si dewasa. Jadi, erpalasken bahan PA-nta enda, ranan si pegeluhken, mari kembali kita merenung, mengingat, mengevaluasi kata-katanta selama ini. Kata-kata yang kita ucapkan desken vitamin, jadi imun man kalak si deban, meri semangat kehidupan untuk dia, ataukah seperti virus si ngelangketi kalak, si encedaken, ngkurangi semangat hidupna, reh ndelena atena, ngelukai pusuh, meneken ukur. Enda me ndai bahasa-bahasa si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda. Jadi harapenta, mari berusahalah, berjuanglah, latihlah, carilah kata-kata yang mampu memberi hidup, semangat, harapan man kalak si deban. Nah, hindari, beneken, ola lit bas kamusta bahasa-bahasa si melukai, si mereken nguraki semangat, la nde gedang te kalak e nggeluh umpamana, terpukul kal dia, ceda kal atena, ula min si belasken e. Jangan ada di kamus kita supaya tidak pernah keluar terucapkan seperti itu. Kita pilih kata-kata si sesuai ras, adina kin bas bahan PA-nta, fase-fase anakta. I bas relasinta selaku sesama Moria, i tengah jabu perbulangen ndehara, anak-anakta si enggo permata, ntah pe sangkep geluhta, siapa pun temanta ercakap, alamat kata-kata kita, mari siusahaken, sirenungken, munculkanlah dalam kamus kita kata-kata yang penuh berkat, kata-kata yang mampu mendorong semangat kehidupan man bana. E maka kata-katata desken lidahta enda, kata-katata desken pohon kehidupan nina ndai. Ertoto kita, bujur Tuhan. KataNdu enggo seh man kami, icakapken kami, diskusiken kami, seh maka i bas pusuh kami, i bas ukur kami, jadi kamus si dem alu kata pasu-pasu, kata-kata kegeluhen, kata-kata semangat si isehken kami man sekelewet kami, khususna i tengah-tengah jabu kami, anak-anak kami. Sampati Kam kal kami, Tuhan, gelahna la lit kamus bahasa negatif i bas diri kami, i bas ukur kami, i bas pusuh kami. La lit ngasup gegeh kami, tapi KesahNdu si Badia ngajari kami, gelah alu bage geluh kami dem kiniulin jadi pasu-pasu i bas doni enda. Terpuji Kam, Dibata ulu kepentaren, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Selamat erPA man banta kerina, Dibata si masu-masusa. Salam sehat. Mejuah-juah kita kerina. Bujur.